Hello everyone, ngasisu video ama puduna lakchari aigi marup amana request tawbirakpa video ni mairabagi sanana mukbang tawbirao uti asangbaga haye ado uti thongbagi hana ucharake aduga mukbang mateng amasu hapchabane aina kari mayan sinage habado mathang ucharake khamen sinbase maton thatle champut hawaya muk chakmaida nganaba thatle aduga khoigi inkol da hoba napak pise amu he napak pise le na phudatana ne yamnadi phabodi oidre ado kharadi chongkhala sina nakupi ne nakupi se nauna lingthokpagi yam chawdri si khara he duga fajana jamtho sina nakupi leire kamphoi mana moro tekpa leire adagi sina khamena sina matondune monjawbi duga singjum manado khoi chakthong bigi khamen sin bi sanabado sina napak pi leire aduga sigi machal kaise laure sina saigi champut hawai dune mangal oina tawre ai hawai thrak leiba nangdre do hariba machal singse loina smaina soire mathang soiba loire aduga cooker doina kam thoe khara thuna bana ising khara hape saigi mangal apopodo amuk hapchanjare monchawbi adagi mana masing asoibado hape dena napak pi seina sur nei ragona hape nakupi hape do cheng kitang amaga hape asadawa hingba haijale ising kharaga mu hape hawai do hena popa nungaina ba do cooker da kamjare semna boragi machala mu seme duga ina hena mahau leina ba cheng powder kharaga mu hape bora se alu ga muktrubi managa ne cooker je kam thoe duga hawai singse yenge pope de hari bob sing kari gram loi hapchale duga soda ba ga se samas tangkhai ma hape duga fajana lole soda ba ga sawgala mai leidare aduga fajana ole do mukbang se me am tawbodi yabane ba ado ai haidri bako do haidabagi mati ama bodi hapchai loina mukbang tawrakte na warau bino haidabagi ne ai mathangda muk meam tawna bhana chake munjalak patanja tuda na pakpi adagi moro tekpa nakupi khara mu hapchale dei kamphoi manado loramdai da thadai machu hena bhajana bane duga sok tawbagi amo maitai tilo aseng bane adagi nakupi na pakpi ngaure moro asangbi ma hapchale duga leire sina bora dune munjala saklu amu charake sina kangho khoina mana pirakpa pafor khra haure duga ngasagi bora alu ne mukbang haujarage ising hana thae sina kangho do sina nusida ado sina alu bora dune alu bora duga sina muktrubi managi bora dune yam hawe muktrubi managi bora se ado haide khara di mati mati chargena charbane warau bino chabase haite ba duga thuna jabsu haite duga ina speed up tawsal labane mayamna nungsibiduna aigi channel sibu support tawbiramo thank you